Гөлзия һәм Тимур Сәгитовтар был көндө түҙемһеҙлек менән көтөп алды. Берҙән уларҙың йәш ғаиләһе теркәлде, икенсенән был көн икеләтә әһәмиәткә ия. Никах тантанаһын тап башҡорт ғаиләһе көнөндә теркәүгә йәштәр бик яуаплы әҙерләнгән. Улар туй байрамын башҡорт кейемендә ҡаршы алырға ҡарар итә. Район ағинәйҙәре һәм ҡатын-ҡыҙҙар советы йәштәрҙе халыҡ йолаларына таянып ҡотланы. Татыу ғаилә ил нығыҙы, йолаһын нығытырбыҙ. Алын алғандағына, гөлін алғандағына, ғаиләләр ныҡлы була, бергә татыу булғандағына. Ал минең түбәтәйем дә, гөл минең түбәтәйем, йәшәһен йәш ғаилә, шул минең теләкәйем. Без Сәғитовтар ғаиләһе Таулыҡай ауылынан бөгөн ғаилә көнөн билдәләү буйынса беҙ ошо башҡорт кейемендә үҙебеҙҙең никахыбыҙҙы теркәргә килдек. Беҙҙән һуң да йәштәр тағы ла ошо башҡорт кейемендә туйҙарҙы үткәрҙәр тип ышанабыҙ. Ныҡлы ғаилә ил терәге тип юҡҡа әйтмәгән халыҡ әйтеме. Ҡыҙғанысҡа, бөгөн никахтарға ҡарағанда айырылышыуҙар һаны күберәк. Баймаҡ районы һәм ҡалаһының никах теркәү хеҙмәтенән алынған мәғлүмәттәр буйынса, быйыл 27 ғаилә төҙөлгән, 31-е айырылышҡан. Айырылышыуҙарҙың ҙур өлөшө 10-15 йыл йәшәгән ғаилә парҙарына тура килә. Бөгөн 1 март көнө бөтөн башҡорттар ғаиләһе көнөндә йәш ғаилә башҡорт йолаларына арнап үҙ никахын теркәй. Улар инде бөгөн матур итеп башҡорт кейемендә башҡорт йолалары менән никахын үткәрә. Һәм ошондай йәш ғаиләләр күберәк булһын ине тип башҡорт йолаларын тергеҙеп, беҙҙең башҡорт халҡын алға апарып, шундай ғаиләләр булһын тигән теләктә ҡаламын. Бөгөн ғаилә никахын теркәү теләге менән тағы ла 17 пар мөрәжәғәт итеп ғариза ҡалдырып киткән. Тимәк, районда ғаиләләр артыу өҫтөндә. Матурлыҡ туйҙа, ғаилә көткәндә сабырлыҡ бер-берең менән аңлашып йәшәү кәрәк. Гөлнур Ишбулатова, Әлиә Әминева, Хәйҙәр Көмөшбаев, Яңғылыҡтар, Баймаҡ районы.